Сагатириштон Машид Балцон Олег Харитонов. Сапараж Мауиба Баракота Авдай Фонс Баштеи. Дишагуиwa ама транспорты номал пайдаканы армаштар мотоциклой. Зауджи қаума фацахат нешид. Кордаж ражма вашагуаты шидиш интернеты кайма бажонга. Яусыхалартам. Вадай абон манын на республика Бауаршта. Амаил ежарда наивы. Балцонима фембалд на васхашагдар. Путешествие продолжается. Скоро мы окажемся на другом континенте и пройдем экватор там, в другую сторону, уже в сторону дома. Сапаражи фонс континенты Авдай Фонс Баштеи Амадуа Шадамин километра. Ахам минюджитай барагдары Олег Харитонов балснымасты в жагыл. Шахаш сакотта мотоцикл саугая. Ефандаг ракотта зауджикаулдар. Фацакхат ирыштом марбафтыд дуамин фанташамажы. Амжонгадыр никай котта. Юсалдар адай магима интернеты сафеттой карази андыр. Кушхатса ирыштомма одай вайтагд баваршта. Владикавказ, زوجقوا سجيدرو تنجرد مزوج بنات أخشش قول من زووفن يك عنك خزرتون داي مجرد باروخ شويم برجو منا بيرخ سايل كي نخارس كننز فلودت نخنسكيا يسرجت باقة توي شجرة تقارم كي ينكارن ويتخي وجورتل تنجنو بتن زوجقوا ماودي شافته فندق دارتر فند كوتا يوروبا ما كنن فلدامادي ماك فندقنك خساوا راجق أنا انقلج في خلد يماتاتسيكل فلكت فجغنس لغن جونغ تكوا ودما تخشت أخشمين فجندشت أخم فشن بخلما أنوفتشيو ودون. Очень сильно была поддержка. أنقل كود نود نافتا من باخوش كوتوي وال أخيام كوفيفنال توي ودن أنا شارش قدر نود شوانغ ماين شرماغون دا خيسان خيتا در شارش توي شيرواجه ممتاتسيكل يخي إيتاق خور جابدشتا أفريكاي خو شار أمريكاي أساق جنوافرتكو باخاوتن ود شتربوجنك مخالرتن ويتخي أخم جنزينة طلوفغا آخرو شوانغ داميو آدم در آرخ يرشتون سرجتو خجان خلار جردا نودشت كم درتتا سرن وافرت در نبانك آرتا فلي بالستا يوتر جردا روخشو كجاغ آفتا يفدبشتا داردران بامبلد يجرداي چي نخاود وول كرازي فتساقات في توي أمريكي يوغون شتات ود يومش فانتكو توي يرشتون مدرشن بالن Раждар фанткотам урашея гарон риула балсканын, на нахшара жина гудыштам сагатырдам. Фаламанюаха малега автожага, одамадам бавдалам амаху шарма фараштом, бирахалартадам маниш зауджикау амадам машафенын фанды. Авто аждар арбафтытын ардам, амаюнак хаттар фашмон нафакоттон. Асагайдар Олег ирыштоны бирам балташкотта, шаю калагатыр Руслан. Олег фатсакхат кудиш зауджикау, одайныр мажонын скаразия. Кушшауы одай вайтахт фанджуал куш балауын канынс. Автомай шараждыр хабарттар коды канынс. Бират аза шажардылар лауын смит был хуттима. Ну как вас эти принимают? 3 пирога за столе. ساي كدوي آفتا ارتجيري ارتفرش باغن اما آفتا دارتر يخدق ما آفتا درجاختا افداي فونز كيلوغرامي مدامر ستن فاشتما سوغيتا دامسل فونز بافتتون فلودت شزردار درنيشت برغن فندت سما يرشتون عايف درتل آجيلم دغورغوم مجاغم كنتات ايما رشتغن وياش نوديش فلا نفادت كد آمد توي آفتا يا ارفشتام Олег Харитонов манам ноджи даршаузан. Ембалтай авташ самадишко той ирыштон расшухтар раттай, ама сақуама яхадак фена. Яйрон халарты намасыл самай бафта, уйтая ноджитың дарфанды. Улаты Юрий Плитахетак, Игорь Войцеховский, ирыштон хабартта.